Haimena je hegî ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai kepeikeu hezie sena tingkum 2023, ntak mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Kedeirei ge ziemmena kesiame kilangbe benai hênamkiangna ne rezie tei ze bambe country kedei Afghanistan, Eastern Nangarhar Province kacheube bam ge tat tibe rimai tingmuî ge tingrui ka'nchibe wangbe gene ziemmename mina hangmedai mechai zai mina hang 25me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Taliban-led official ne sa ze Afghanistan kedei ge tingrui ka'nchibe wang ze hedui lo ka'nchibe gene chai dime mina hangmedaime bau ze henapoine ramme lei ze kacheu de lei, zai local kau ziemmename lei ze kacheu de lei. Zaine ai mina hangmedai mechai zai mina hang 25me kahezambe runne mak ze ziemmename bambe heki 300 riâ tew nsiami kesang di de lei ze kacheu de lei. Tingrui keu ze zai tingrui nchi ze hedui lo ka'nchibe gene. Zai chi runne mak ze Afghanistan kedei Kama, Lalpur, Gosta, Koch Kunar District kacheube bam ramme ge du ziemmename ne tewgaibe helu, hening zai merie ramme du chang riâ tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Tingrui nchi keu ze hedui lo ka'nchibe gene. Zaine Afghanistan kedei ge tingrui ka'nchibe runne mak ze tingkai du gui nchi sang ze gui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Afghanistan kedei Northern Balkh, Samangan, Takhar, Kunduz zai Baghlan Province kacheube bam ramme ge ze merie ge machi ling gaibe ramme du tew nsia kam ni de lei ze kacheu de lei tingkai ne. Zai Afghanistan kedei gu Meteorological Department, AMDme ne sa ze Afghanistan kedei ge namai lut ge tingrui wangbe sona, ai sona tingrui ka'nchibe pe bam bam 18 provinces ge ze wang dai gu lei ze kacheu de lei, hezie tat hang kakedaibe ge. Zai US, United States of America, Texas City, Allen Premium Outlet Mall kacheube bam, mâ kahechaibe bam zai ziemmename ramme wang ze mâ hechai perisi ze nchuak desang ze bambe luage gimi puabe peu zene ziemmename ram ze gimi ne kapkelui beibe ziegene mina hang 9 mechai zai mina hang 7me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe ze nzenai kepeikeu hezie 6 tingkum 2023 kam mai ge lei ze policeme ne sa lei. Zaine chige gimi puabe peu zai gimi kapbe peu ne Allen Premium Outlet Mall mâ kahechaibe ki lungge ziemmename ram ze gimi ne kapchat kai lu hela pat dai ze hela ge gimi kap kakedaibe hige Allen policeme ne chi gimi puabe peu zai gimi kapbe peu ze du kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram National Congress Party gu Chief President Sharad Pawar ne petâ bam gene sau lu ze tat rabe resignation leisi peichang gaibe lam ge NCP, National Congress Party me lam gene lunei melui sui zai lun mak lui sui beibe ziegene Sharad Pawar, President National Congress Party ne pa ne petâ bam sau lu ze tat rabe leisi resignation pei gaibe ze lu kakedai de lei ze kacheu de lei. Zaine Sharad Pawar ne sa ze pa ne chuna NCP, National Congress Party gu President pungdai ze bam le du partyme ne tattatbe bam ge tatchi lak de lei ze kacheu de lei. Zaine NCP President ne ndanai tingkak ge petâ bam gene sau lu ze tat rabe resignation leisi ze NCP ge pesuitewme dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene NCP President Sharad Pawar ne NCP sau lu ze tat rabe lam ge ze NCP ge kanggume benai pesuitewme ne lunei mak lui sui ta de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene NCP President Sharad Pawar ne pa ne petâ bam sau lu ze tat rabe leisi resignation peichang gaibe ze mâ tew su ra hangge gadi ze lu kakedai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna NCP President Sharad Pawar ne NCP gu President ze pungdua tat dai gu da, leuse du NCP gu President Sharad Pawar ze chîngdibe ziegene partyme ne kaningbe riage petâ bam ge sap ze ntau ze pie chi lak de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze partyme ne tattatbe bam ramme ge du tatchi lak de lei ze Sharad Pawar ne du mediame suage rangchi chak kai de lei. Zaine Punjab kedei ge hênamkiangna bamme Khalistan Commando Force, KCF gu pesuitewbepeu chief pe zi Paramjit Singh Panjwar kacheubepeu ze Pakistan kedei Lahore kacheube bam ge tingchua hige pepum tew nsa ze morning walk tatpatbe higene mina hangna gimi puabe kau ne kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Khalistan Leader Commando Force, KCF ge pesuitewbepeu chief Paramjit Singh Panjwar kacheubepeu ze Pakistan Lahore ge gimi ne kapchat nibe lam ge ze Kanwarpal Singh ne lianchi gai de lei. Zaine Indiaram Karnataka State ge henai kum tingkum kum 2023 Assembly election bam rabe lam ge Karnataka State Congress ge besuitewbepeu Chief DK Shivakumar ne sa ze, henai kum election ge du Karnataka State ge Congressme ne majority ngam wang dai ze seat 141 dui wang sing gu lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka State ge henai kum Assembly election bam rabe ze wang dai rabe tingkum kum 2023 hezie 10 kepeikeu ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei UK United Kingdom London Westminster Abbey kacheube bam ge nzenai kepeikeu hezie 6 tingkum 2023 kam mai ge King Charles heguangpeu pakechumbepeu je tei'nsap kai rabe hengi coronation bambe ge heguangpeu pakechumbepeu King Charles je heguang peichup teichu ze pe pei ge ro gai de lei ze kacheu de lei. Zaine mâ nsa pau gaime ne sa ze heguangpeu pakechumbepeu King Charles nâube zi Camilla kacheube pui ze du namai kepeikeu hezie 7 tingkum 2023 ntak mai ge heguangpui peichup pe pei ge teichu ze ro gai de lei ze kacheu de lei, Queen Camilla dage. Zaine UK United Kingdom ge tingtie ge heguang ze bambe pui Queen Elizabeth za tattibe tingkum kum 2022 hechitkeu hezie 8 mai ge pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Queen Elizabeth kelei ge ze chuna heguangpeu pakechumbepeu King Charles de tei'nsap kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai heguangpeu pakechumbe King Charles benai penâu heguangpui Camilla peireige ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lei ze recha gaibe sam peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai UK United Kingdom London ge heguangpeu pakechumbe King Charles gu kahengibe coronation ceremony bambe ge Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne lei ze heguangpeu pakechumbe King Charles benai penâu Queen Camilla ze du ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge local Meitei hezatme benai tribal Kuki hezatme kage kakleube pat ze nggi hegei beibe ziegene Manipur Jiribam District ge ziemmename tribalme bam ramme bamchi lak ti ze chuna Assam Cachar District ge mina 1100 riame pakpat kai ze nseu ka ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Jiribam District ge tribal Kuki hezatme bau bamme bau chige bamchi lak ti ze chuna Assam Cachar District ge pakpat kai ze nsie chang ze nseu kame bau ne sa ze tattibe bamai tingmui local Meitei hezatme benai tribal Kuki hezatme kage kakleube patbe mai ge Manipur Jiribam District ge penui ram zai penui kelo ge du local Meitei hezatme ne penui ki ze hemi ne tuâ tuâ ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui ram ge bamchi lak tibe ziegene tingmui nchang chang Assam Cachar District ge pakpat kai de lei ze kacheu de lei. Penui keringbe nri pat le ra hanggene. Aigene namai kepeikeu zie 7 tingkum 2023 ntak mai hegî kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.